Doğru, tarafsız, güvenilir haber. Valim olarak. Bir de ikinci soru, bu Tuzla'da seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani biraz öyle aktardınız ama. Çok geniş konuştu. Çok geniş, çok kısa bize hemen. Böyle alır mı? Alın. Tamam, Evet. tamam. Tabii 91. Yıl dönümünü mübadillerin Nazer'in sonrası 91. Yıl dönümünü kutladınız herhalde. Burada tabii tarih zaman zaman milletlere ağır bedeller, ağır sıkıntılar yaşatıyor. Özellikle Türk milleti Osmanlı'nın çöküş döneminde Balkanlardan çok yoğun göçü aldı. Çok yoğun sıkıntılar ve ağır bedeller ödedi. Ama özellikle Cumhuriyet'in kuruluşunun hemen akabinde yapılan Lozan Anlaşması'yla gerek Türkiye'deki Rumların gerekse Batı Trakya hariç Yunanistan'ın diğer bölgelerindeki Türklerin mübadeleyle yer değiştirmesi tabii çok sıkıntılı, çok ağır sorunları olan, ölümlerin olduğu, hastalıkların olduğu ama her şeyin ötesinde insanların yaşadığı, doğduğu, sevdiği, sevdiklerinin olduğu, anılarının olduğu bölgelerden bir başka bölgeye gelmesi esasında insanlığın arzumuz hiç yaşamaması gereken ama tarihi süreçler bugün de geçmişte olduğu gibi bugün de farklı kesimlere bunu yaşatıyor. Önemli olan değerlerimizi kaybetmeden oradan taşıdığımız kültürümüzü geldiğimiz yerde de yaşatabilmek, oralara oranın hak ve hukukunu unutmadan, oraları yok farz etmeden yaşamımızı gelecek nesillere aktarabilmek. Ben bu anlamda az önce de söyledim. 91 yıl olmuş, unutmamışız. Büyük bir onur. Unutturmayacağız. O da büyük bir sorumluluk. 2013 Ekim sonuydu galiba. Tuzla'dan Selanik'e geminin adı neydi? Ne gemisi dediniz? Olimpiya. Hayır. Seyahatin adını ne koydunuz? Tarihi yolculuk. Tarihi yolculuk adı altında bir Selanik ziyareti yapıldı. Önemli olan torunların, dedelerinin, ninelerinin doğduğu, büyüdüğü, çocukluğunu geçirdiği yerleri, oranın tarihini, oranın geçmişini, oranın bizim medeniyetimizdeki yerini unutmadan yaşayabilmek ve yaşatabilmek. Bu nedenle ben mübadelelerin olmamasını arzu ederim. Ama olduğu zaman da oraların unutulmaması ve gelecek nesillere aktarılmasını başarabilmeyi de sorumluluk olarak görürüm. Bu sorumlulukları üstlenen sivil toplum örgütlerimize de teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Evet, seçimlerle ilgili mi? İkinci soru. Tuzla'da dediniz ama. Ben demiştim onu. Şimdi AK Parti'nin bir temel özelliği orada da söyledim. AK Parti milletin partisi. Milletin ortak hedeflerinin, ortak değerlerinin, ortak beklentilerinin bir partisi. Yerel yöneticilerimizden istediğimiz ve ısrarla inatla söylediğimiz cümle halkın tamamını kucaklayabilmek, halkın her kesimiyle irtibat kurabilmek, kendisine oy versin vermesin, önemli olan bölgenin tamamını geliştirebilmek ve o bölgede yaşayan insanların geleceğine karşı ümit var yapabilmek. O nedenle biz %60, %70 hedeflerimizden asla vazgeçmeyiz. Biz Sağlık Bakanlığı olarak ne diyoruz? 76 milyonun sağlıktan hakkaniyetli istifadesi diyoruz. 76 milyon fakiri, fukarası, darda olanı, zorda olanı, engellisi hangi grubu olursa olsun
sağlık hizmetinden hakkaniyetli istifade edebilme ve standardı yüksek bir sağlık hizmeti alabilmeyi hedefliyoruz. Yerel yöneticilerimizin de görevi kendi ilçesindeki, kendi bölgesindeki tüm vatandaşları kucaklayabilmek. Bu bana oy verir mi değil. Benim bu kitleye de, bu gruba da bu sorumluluğum var diyerek hizmet etmeleri. Bu anlamda AK Partili yöneticilerimiz milletle bütünleşmeyi büyük oranda başardılar. Tuzla'da bunların güzel örneklerinden bir tanesi. Tuzla Belediye Başkanımız Şadi kardeşimle biz teşkilat çalışmaları döneminde, o ilçe başkanı, ben il başkanı olduğum dönemde de yine orada söylediğim gibi gençler buluşuyor, gençliği konuşuyorun ilk çalışmasını biz burada başladık. İlk örneğini, güzel örneğini burada yaptık. Ve İstanbul'a o güzel örneği 480 salon toplantısıyla uyguladık ve 75.000 gencimiz. AK Partili gençler buluşuyor demedik. Bölgenin gençleri buluşuyor ve geleceği konuşuyor. Kendi geleceğini, mahallesinin geleceğini, ilçesinin geleceğini, İstanbul'un geleceğini konuşan. Dolayısıyla bizim siyaset anlayışımız toplumla iç içe, toplumla gönül gönüle, toplumun ortak aklı, ortak hayalleri, ortak değerlerinin temsilciliğini yapabilmek. İnşallah %60 da az da altta da kalabilir, üstüne çıkabilirler diye de ümit ediyorum. Yani İnşallah. Başarabilecek dinamitleri var. Yani bir cuma sabahı o salon hınca inç doluysa ve bu kitlenin tamamı ben ne olurum değil, nasıl faydalı olurum, nasıl bölgeme hizmet ederim diye sokağa çıkabiliyorsa bence bu güzel bir örnek. İnşallah %60'ı rahatlıkla yakalayacaklar.